12, mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan, DCGB, Bareta, 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na pagkaugto po sa Indo Gabos sa tayo mga paradangog. Lunes, Enero 31, 2022, ini po ang Bareta 12 sa ngaran niya Mardela, dahil iba ko po si Franz May Boras. Ang headlines kan sa itong mga Bareta, enot sa lado lokal. Legazpi City Health Office Head Dr. Fulbert Alec Gallego pigmidbid bilang one of the outstanding Filipino physicians for the pandemic year 2021 kan Philippine Medical Association as in a JCI Philippines. Pampublikong library sa Pulangi Albay nasungkitan pagiging 2021 top performing municipal public library. Sa lado nasyonal, mabot 400 milyon dolyar ipapautang kan WHO sa Pilipinas. DILG pinag-ordan sa gabos na LGU na mahigpit na ipautoban health protocols sa lugar na mabuwalta na operasyon kan bulang. Sa ibang nasyon, Sergio Mattarella sa giraray na nailhir na presidente kan Italy. Asin sa lado ng sports, PBA Governors Cup, piglalauman na magpadagos sa Pebrero. Iyan po ang headlines kan sa itong mga baretang Ngunyan. Ngunyan na detalyes, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Dakulaan kaugmahan asin pasasalamat ni Legazpi City Health Office Head Dr. Fulbert Alec Gallego sa mga nagtabang sa iya tanganing mas mapagayon ang serbisyo pangsalud na pag-opigo presir kan sa iyong opisina sa mga Legazpenyo. Ini matapos na pangaranan siya bilang saro sa Outstanding Filipino Physicians for the Pandemic Year 2021 kan Philippine Medical Association as in Junior Chamber International o JCI Senate Philippines. Sinabi ni Gallego na dakula ining honra sa iya dahil sa poko o mas o menos sa 17 taon nin pagsirbi niya bilang doktor kan syudad, naging determinado siya sa iyang trabaho na mas siguro na mas o nasa marahay na salud ang mga Legazpenyo. Naglalawam si Gallego na maserbisyong inspirasyon sa lambang saro na ipadagos na ang pagsirbis sa ibong kan krisis pansalud. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Pigmidbid ang pampublikong library sa Pulangi Albay bilang 2021 top performing municipal public library sa Bilog na Nasyon kay National Library of the Philippines. Sigun kay Pulangi Municipal Library Librarian Rosemary Olidana, nasa 154,206 na individual ang record na nagamit kan library kan taon 2021. Sinabi ni Olidana na sa ibong kan kadipisilan darakan pandemyang COVID-19, pigsisiguro ninda na makakatabang sinda sa komunidad, partikular na sa mga estudyante, bako sa nakan munisipyo alagad, pati naman ang manghali sa kataraning na banwaan. Kaibahan sa mga programa asin serbisyo na pigo-presir ka na library ang libreng Wi-Fi access, nagkakaigwaman sinda nin online storytelling para sa mga aki na day pwedeng personal na magduman sa library. Apara kaini, igwaman sinda nin na share a book donation drive kung saan ang mga natipon nindang libro ang i-distribuir sa komunidad kan Pulangi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home C-Tap, ang vitamin C na mula sa Unilab. May sukli ka pa! Day pa nga ni poon ang campaign period alagad, nagpuon ang maging mainit ang kampo kan mga politiko para sa maabot na eleksyon. Inya nagluwas kung sa'y nangyayari na ang offline baklas nin mga tarpaulin kan mga kandidato sa iba-ibang lugar, mantangan iba pinakmit na nindai pa namidbida na nasuspetsyados. Ang siring na pangyayari, yung una na nareklamo kan mga aspirante sa pagsasabi na ang sa indang ikinabit na tarpaulin ang natripan na pukniton o kung bako man, halion sa kinamumugtakan kaini.
Hinagad ninda na dapat maging patasanaan laban as sinadai pakiaraman an sa indang propaganda materials dahil ta ini ginastosan ninda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, chlorpheniramine maleate, paracetamol, Neozep Forte. Kumpiyansa ang Public Employment Service Office of Peso Legazpi na masusustineran man na empleo sa syudad ngunit nataon na sa taho ka na mamatay ang kadipisilan darakan pandemyang COVID-19. Sinabi ni Peso Manager Diosdado Dads Ranieses na maugma siyang marahay dahil ang mga job order as in regular na empleyado kan mga pampubliko as in pribadong kompanya natawan na magkakanigong benepisyo as in sweldo sa tabang naman kaniba pang ahensya ng gobyerno, partikular na ang Department of Labor and Employment. Sigun kay Ranieses, padagos man girarayan sa indang koordinasyon sa iba pang opisina, kompanya as in iba pa na posibleng makapagtaon ng trabaho sa mga Legazpeñong nawaran ng trabaho dahil sa COVID-19 pandemic. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Tanganing malimitaran asin masunod na pinagtalaan na kapasidad sa loob kan mga establishmento ang Social Security System Legazpi Branch padagos ang implementasyon ka number coding para sa mga personang magkakaigwan ng transaksyon sa indang opisina. Sigun kay SSS sa Legazpi Branch spokesperson na Ginat Mapa, ang mga individual na may kapot na numero na nagtatapos sa 1 asin 2 ang pwedeng magpasiring sa SSS aldaw ng Lunes, Martes ang may numero man na 3 sa 4, Miyerkules ang 5 asin 6, Huwebes ang 7 asin 8, mientras na Biyernes ang 9 and 0. Kasabay kay ini, kay puhan man ang padagos sa personang malaog sa SSS ang nakakompleto na kan bakuna asin makapagpresentar ng vaccination card. Sinabi ni Mapa na importanteng marhay na ipasunod ini tangaling mapugolan ang oromol-omol kan tawo asin mapreventaran na maulakitan ka na kakagada na helang na COVID-19. Nasa kustodya kan pulisya ni kaapat na regional most wanted person sa Kabikulan dahil sa kasong murder. Ini matapos madakop sa barangay Giamlong, Karamoran, Catanduanes, kanakaaging aldaw si Jesus Icaro. Sarong paragot ni Naabaka si na residente ka nasabing lugar sa kusog kan mandamiento de aresto na ipiniluwas kan korte dahil sa siring na kaso asin ipiniluwas ni Judge Ginia Gapas Agbada. Presiding Judge kan RTC Branch 42 sa Virac, Catanduanes, mantang dainin piyansang ipigrekomendar para sa iyang paramientras na libertad. Iyan ang primerong kabtang kan sa tuyang mga bareta. Ang iba pang detalles kan bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports asin iba pa pagkatapos sa nakaini. Ang health tip na ini hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Marami tayong mga kasanggang eksperto sa ating laban sa COVID-19. Ang mga eksperto na ito, ibinubuhos ang kanilang kaalaman, kadalubhasaan at oras upang tiyakin na ang ating kilos laban sa COVID-19 ay base sa siyensya at medisina at nakatuon sa lubos na benepisyo at kaligtasan ng lahat. Pakinggan natin sila dahil sila ang mga gabay natin tungo sa ligtas na katapusan ng pandemyang COVID-19. Sa impormasyon ay maging alisto, makinig sa ating mga eksperto. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdum. Ang Robust mahukbulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Sa Diet Abs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet abs ka para hindi na dying inside. Based on SGS Labs uniformity test, Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Yeah. Chino Garcia, Serbisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan, Chino Garcia. Pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subok ka ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Palaging napapagod na solusyonan sa Doc F Mixed and Herbal Coffee ng Doc Alternatibo, herbal at natural. Yung ginagamit ko ngayon ay yung Nextin Coffee. Yung Nextin Coffee, simula nang gumamit ako, malaki yung ginagawa ng katawan ko. Palagi akong malakas kahit maghapon akong kakatrabaho. Kasi nung simula na yung hindi pa ako na gumagamit, parang palagi akong pagod. Nextin Coffee lang ang ginagamit ko. Ako po si Jan Marmalete na kapsila sa Tutuan ay 36 years old. Pruweba sa kaepektibo ng Doc Alternatibo Formula para sa natural na lunas. Ang Mixed and Herbal Coffee, mabibili sa Doc Alternativo Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Mixed and Herbal Coffee, ma-order online, door-to-door delivery sa alternativoshop.com. alternativoshop.com.
Iba pang detalles kan sa itong mga baretas sa lado nasyonal. Maabot sa 400 milyon dolyar o katumbas nin sobra 20 bilyon pesos ang ipapautang kan World Bank sa Pilipinas tanganing makarecover sa epektong darakan COVID-19. Base sa Development Policy Loan o DPL, kumpuesto ni na 11 upcoming loans na nagkakantidad ni na 1.93 bilyon dolyar. Kiban sa ibang loan, ang Mindanao Transport Connectivity Improvement Project, Financial Sector Reform Development Policy Financing, Fisheries and Coastal Resiliency Project, Multi-Sectoral Nutri Project, as in Sustainable, Inclusive, as in Resilient Tourism Project. Kaibahan pa mandigdi ang napapaabot na Agus sa Pulangia Hydropower Complex Rehabilitation Project 1, Teacher Competitiveness and Competencies Enhancement Project, Alternative Learning System Project, Digital Transformation Project, as in Mindanao Inclusive Agriculture Development Project. Ipinag-orden kan Department of the Interior and Local Government o DILG sa gabos na local government units o LGUs na mahigpit na ipauto ba ni health protocol sa mga lugar kung saan mabuhaltan operasyon kan bulang. Sigun kay DILG Secretary Eduardo Anyo na dapat maging maingat, disiplinado asin alerto pa man girarayan mga LGUs maski ibinaba na sa alert level 1 o 2 ang restrictions sa indang lugar. Base sa DILG Memorandum Circular 2022-003, natutugutan ang tradisyonal na bulang sa irarom kan alert level 2 basta nasa 50% ang capacity as in fully vaccinated ang gabos. Nagdepensa ang Department of Health o DOH sa naging desisyon kan gobyerno na halionan restriction para sa mga travelers na malaog sa nasyon. Katakot ini kan sinabi ni Dr. Anthony Liachon kung saan posible na magdaraan pulisya magdaraan polisiya nin pagkakaigwa ni na super spreader event. Sigun kay Health Undersecretary Mirna Cabotaje na napagkasunduan ini kan Interagency Task Force o IATF matapos mahiling na guminayon na general conditions basta fully vaccinated asin nakaresibinin booster shot. Mantang dalan man ini para mapaangat ang ekonomiya kan nasyon na pinadapa kan COVID-19 pandemic. Nagtagama ang European Commission niya na 21 million euros o katumbas din 1.19 bilyon pesos para sa mga komunidad na naapektaran ng bagyo, kariribokan asin na COVID-19 sa bilog na kinaban-arog kan Pilipinas. Sigun kay European Union Commissioner for Crisis Management Janez Lenarcic, kaibahan sa mga tatabangan na nasyon kan Nepal asin Pilipinas na grabing naapektaran kan pagrapado kan bagyong Odette. Kabilugan na 10 million euro ana mapapaduman sa Pilipinas para sa humanitarian assistance kan mga naapektaran kan bagyo. Mantang 1.5 milyon euro ang para sa pagresponde sa COVID-19 pandemic. Mientras tanto sa ibang nasyon, sa giraray na nailihir bilang presidente kan Italy si Sergio Mattarella. Inanunsyo ni Chamber of Deputies Roberto Fico ang nagkapangganaan ka na presenteng presidente kan Italy. Nakakuha niya na 759 na boto sa kabilugan na 1,009 na boto gikan sa Great Selections o mga miyembro kan Parliament as in regional representatives na iyon nagboto sa presidente. Inani kaduang beses sa istorya kan Italy na nailihir nin duwang beses ang primero nga termino ka na 2015. Matatapos ang termino ni Mattarella sa Pebrero 3. Inumama ni Prime Minister Mario Draghi ang panggagana ni Mattarella na pigkukonsiderar na dakulang tabang sa istorya kan sa indang nasyon. Idredag pa man sa impormasyon na anenot na naging duwang presidente na nagkaigwanin duwang beses na termino, iyo si Giorgio Napolitano na naging presidente kan 1946. Sa lado rin sports, piglalauman na ipapadagos na sa Pebrero 2022 ang PBA Governors Cup alagad daing meron natutugutan na maghiling nin live games. Sinabi ni PBA Commissioner Willie Marshall na ang liga nagkikipag-coordinar naman sa Araneta Coliseum, Mall of Asia Arena asin Inares Sports Arena matapos mag-uyo ng PBA Board na ipadagos ang
o Import Laden Conference kasunod kan pag-oktaba kaini sa primerong parte kan presenteng bulan. Nakipag-oron man sinda sa Metro Manila Development Authority para aprobaran kan mga local government units on ensayo kan teams. Zera an apod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaaban sa makina na sa indang naimbento matapos sa maproseso sa o minaproseso sa mga food scraps bilang fertilizer. Simple sana ang proseso asin pwedeng gibuhon sa harong mismo. Itapok ang mga tada na pagkaon sa recycle bin, ilawag ang additive pack sa processor asin na paandaron ang makina sa pagika na pagpildit sa button. Makalinis ang 24 oras, ang tada na pagkaon natatransform gikan sa basura sa sarong ready-to-use homemade fertilizer na supesyente sa bitamina na pwedeng gamitin sa mga garden o potted plants. Ang Zera composting machine nakakatabang sa pagbawas sa maraot na epekto o impact kan food waste asin gigibo ang domestic waste sa harong o sa sarong bagay na maapod tang brilliant. Istoryang naiiba. Gadan ang 21 anyos na hiker matapos mahulog sa may 700 piye na hampas kan mag-selfie ini sa Lost Dutchman State Park sa Arizona. Sigun sa Pinal County Sheriff Spokesman Lauren na nakuha na sa ng bangkay kan biktima nga si Richard Jacobson sa ibaba kan hampas o bangin. Uminabot sa 911 ang kaibahan kaini an mangyari ang insidente. Dinara pa man ini sa ospital alagad pigdeklarar ini nga dead on arrival. Base sa investigasyon, makuha na kan sa iyang selfie ang biktima kan ini aksidenteng nadalinas. Enero 31, kan taon 1917, kan mamundag sa Manila ang pianista, ethnomusicologist at si National Artist for Music na si Jose M. Maceda. Naggraduar si Maceda na may music diploma sa Academy of Music of Manila kan 1935 bago siya ipadara sa Paris, France kung siya nag-adal nin piano. Nag-adal man siya nin musicology o sa Columbia University, anthropology sa Northwestern University, and ethnomusicology sa University of California. Si Maceda naging professor emeritus kan University of the Philippines o UP as in espesyalista sa Indonesian as in Filipino music. Nagturo siya nin piano as in ethnomusicology sa UP College of Music poon 1952 sa god 1990. Nagadan siya kan Mayo 5, 2004 sa edad na 87 anyos. Iyan na detalles kan sa tong mga barata digdi sa Radyo DZGB. Sangaran kan sa tong mga nakairibanan sa pagbabareta. Sa lado technical, si Kuya Jun as siya na sa social media department si Richard Astor. Sa News Center, ang mga nagsulat kan sa itong mga barata, si Mar de la Cruz, Derek Edwin Peralta, si Angel Mustaza. Asin sa Giraray, sa ngaran ni Mar de la Ingiba, ako po si Francia May Boras, nagsasabing Diyos mabalos po sa sindong pag-antabay. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng Giraray sa aga, ang sarupang edisyon,